Hai khazane mare kiching song bahai tong bai kahaman tangmanya na au kahaman tangmanya hani khakalayo hanike tini norong ni bagai belai kheno nangkong mani bidu tui phakya hanike norong a bidu no punyani simi paithak joro nai tong ni eba khanai tong ni phaji hanike sing bisira rawai khanai lai siwan nang ano kobuja bakhabai hamjang na nang ano kobuja bakhabai hamjang na nang ano kobunya bakhabai hamjago hanike nang tanga sal phakya no single henai Facebook rogo WhatsApp status rogo tangir asal ke neng ano hase hamjagena hamjageni bagai salphakeno single henai Facebook rogo WhatsApp status rogo ro tamongla neng ano hamjakhake single henai WhatsApp status rogo Facebook rogo regala khamu neng ano hamjageni bagino single henai salphakeno Facebook rogo WhatsApp status rogo ro neng ano hamjakhake neng regala khamu hamjageni bagino neng salphake single henai ro hanke khajane mare kiching song norok tinini bidono bahai engjaka bahai nangjaka comment kaisani hanke norok tabuk phano ani YouTube channel no subscribe khai ko hanke subscribe khardi tai bidono sajagai tongkha ke ba gobang kongno share khanya ta pokni hambai।